السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيب المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع دعوته وشرع على سنته وإتباع ملته إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، dane para mukarramun, para asatidz, para alim, para ulama, wa akhussu bidzikri sananda mukarram Ustadz Muhammad Jumaili, S.Pd.I., hafizahullahu, mudah-mudahan beliau senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dane-dane para al-mukarramun, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, niniq, mamiq, sanak, bije, inaq, amaq, toaq, saiq, ariq, kakaq. Mudah-mudahan tan saq ngiring melinggih maraq tadah pengiringan leq kelemaq menjelang siang mangkin niki, ie gamaq entan tebareng melinggih sareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Inggih, sedurung dewek titiang matur sekali tentang saq teperintah temanikang siq Kakanda Ustaz Jumaili saq baruq, dewek iring ragam pelungguh senamian pausin kalimat syukur karepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasampun icanin pelungguh tiang sami nikmat sehat, nikmat sempat, sehingga alhamdulillah leq kelemaq semangkinan niki pelungguh tiang pulih rauh, hadir, melinggih leq taoq niki dalam sopoq niatan tujuan pekayunan kemeleq nenten araq lain selain boyaq ruan redan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah wah tengiring bersyukur dengan kalimat hamdalah, Alhamdulillahirabbil alamin. Kedua kalinya, selawat dan salam dendeq tebae lupaq abot sampaikan, haturkan, hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasul wa kulli mujahidin lillah mi'ahlil badri ya Allah. Kela manis daun ketuju, menggis kata rasa pempang. nggih. Laguq mudah-mudahan dengan saq tokol maraq niki, ie endah cara inget zikir tipaq Deside Allah, ie endah teparan aran sembahyang niki. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Lumbelayang leq Tembere, kepet paoq siq tetolang. Mun sembahyang ndeq tebele, sanget lalo siq tejogang. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Jadi, lamun dengan ndeq kene sembahyang, jaq jogang, inaq nggih. Jogang. Mele side engkah sembahyang? Lamun side mele jaq bedoe tentang ilmu, tiang. Dan lumbar balik. Nggih. Side jauq manuk putih, kering putih. Ya, lamun side mele engkah sembahyang, araq ilmu masih mesaq tang bedoe. Pertame, manuk putih, gorokang bain side taoq balik. Nah, mun kering putih, ie siq bongkos side, sembahyangan side. Ie wah niki syarat ie mpuk tengkanggo engkah sembahyang, lamun tuah mate. Jari, lamun dengan namatang sembahyang, ya, sembahyangan, ya, bener, ndaraq cerite dengan berembe-rembe ke dalem ilmu, ndeq kanggoang dengan ndeq sembahyang. Jadi, syarat utama lamun mele engkah sembahyang, mate. Nah, niki para jemaah. Atau tejogang maraq saq baruq. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal lengeq suare dang tiang laguq demen tang tegen mic niki kemaiq sedeng suare. Baruq pure-pure dang saq nunduk, ah, tinjot, sai ngipen suare baruq nih, suare tiang. Lupaq. Sangkaq ndeq mele solah mic niki. Salon badeq nggih, solah. Mudahan saq tican pelosaq-pelosaq lemaq siq Ustaz Jumaili. Tiang jaq mic di majelis niki, anu, pokok saq araq. Nggih. Alhamdulillah, tiang niki di Komayung, baru bangun majelis juga niki nggih. Bije jari, alhamdulillah, araq saq mondok mangkin sekitar kancen selae. Pondok dang bedoe tang tiang, sekolah jaq ndeq tang bedoe. Jadi bije jari niki macem-macem, lain sanawiyah, SMP. Angkaq niki bale tipaq uleq mondok bije jari niki. Jari tiang khusus pinaq pondok, jadi sekolah jaq bebas. Mbe-mbe pade mele ndait sekolah, yang penting ngaji. Nah, tiang niki lauq, nggih, lauq taq dan kurang-kurang jaq ndeq tedait niki para jamaah. Deket kebun niki, nggih. Dimaq sering dengan ojok Komayung, ndeq ketaon. Pelang, ndeq tang bedoe. Bangunan aruh ndeq araq niki. Ya, pok tang piaq ngaran pesantren alam. Tok tengaq bangket dong berajah. Bija jari niki, aran daraq anu, apa aran? Ya, gedung niki. Apa pesantren alam, di bawaq lolong kayu dong berajah nggih. Di beruga mbe saq toq niniq kesampeang ilmu niki. Ya, jadi silaq lamun side kayun, silaq niki lumbar bale, insyaallah. Atau bareng-bareng ngaji endah hari niki. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mutiang mangkin sekedar teq lanjutan napi saq sampeang isiq kekanda Ustaz Jumaili saq baruq niki. Benar, mangkin tiang kandang persipan di bale tadah. Bija jari pelungguh side tiang saq aran niki yen wisuda lemaq arun tadah, lat niki dah. Mau persiapan wisuda madrasah diniyah niki, ya ingkang tangano mau harus mendatang sendeqman jam 11 isi. Mau keleger tang tiang. Untung tang sawah kurangan baruq jam 11 karing 4 menit jaga ruan, andeq tang telat jari. Jadi, laguq mudah-mudahan walaupun maraq niki para jamaah, ndeq mengurangi keistiqomahan pelungguh side tiang niki dalam mengaji menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Mengupas awal-awal tadi sayup-sayup tiang mendengarkan bahwa cara pelungguh tiang niki bersyukur tipaq Deside Allah niki araq telu memang sesuai napi saq sampeang siq beliau baruq. Pertama adalah asyukru bil lisan, adeq tao gamaq bersyukur siq ucapan pelungguh side tiang niki. Laguq ndeq hanya sebatas asyukru bil lisan, tetuang endah di dalem ate angen pelungguh side tiang. Nah, ie saq teparan aran asyukru bil janan, ai bil qalbi, adeq tao gamaq bersyukur isiq ate. Lueq tao sekedar terima kasih, unin. Laguq dalem angen tejaq ajaq, unin. Harus tao terpaduang. Nah, lamun tuah tao karyang saq due niki para jamaah, mu saq paling akhir lebih penting adalah asyukru bil arkan, ail jawarih. Adeq tao gamaq pelungguh tiang niki bersyukur isiq pegawean di dalem irup pelungguh tiang niki saq bilang jelo. Pelungguh side tiang teican irup sehat, seger bugar siq Allah Subhanahu wa taala, mbe langan syukuri nikmat niki laksane leq pegawean-pegawean saq solah, ie langan syukuri ie. Insyaallah lamun tao maraq niki jaq tetep teican teromboq ruan kenikmatan sehat niki siq Allah Subhanahu wa taala. Pelungguh side tiang niki doya rizki saq lueq, embung bangket lueq, lamun tao syukuri embung bangket niki dengan cara bersedekah, insyaallah tetep berkah dait endah tetep teican ruan teromboq rizki niki di Allah Subhanahu wa taala. Ie makna syukur. Jadi lamun te hanya sekedar tao teican rizki, sekedar kene alhamdulillahirabbil alamin doang, laguq ndeq tuah nyatang wujudang ruan syukur niki, maka inna adzabi lasyadid. Lain Allah jaq tebait siq Allah Subhanahu wa taala, tazab siq Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena niki, para jamaah, lebih-lebih mangkin niki, ie cara bersyukur nikmat awak sehat niki, saq karing seberaq lamun ndeq Sabtu Senen jaga taoq ndeq puase, silaq ie langan syukuri ruan nikmat sehat ini dengan mempersiapkan diri untuk ibadah di bulan suci Ramadan. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Sekedar teq seneng doang, lamun tedatengin siq bulan suci Ramadan, insyaallah haram neraka sentuh ruan ragam pelungguh side tiang niki. Laguq ndeq no sekedar hore Ramadan. Ramadan telah tiba. Apa ni nyanyian sudah, Ustaz? Oh, Ramadan tiba. Lupa kan dia aja. Ndeq sebatas niki doang. Atau Ramadan seneng laloq dateng Ramadan karena lemaq tebeng THR. Berarti ndeq ie teparan aran seneng. Seneng laloq tedatengin siq Ramadan sehingga lemaq batur bajang muniq mercon. Berarti ndeq nie aran seneng bidukhul Ramadan. Saq aran seneng niki para jamaah, oh, ibarat dengan saq semama nane neq uleq Malaysia. Nane jaq. Niki ibarat Ramadan. Mbe kenang para jamaah? Lamun saiq-saiq tiang, inaq-inaq tiang saq tebilin merantau siq selakian, insyaallah lamun ndeq uleq, wan taq seneng lalo, sipeng diriq. Saq mule laeq-laeq daster doang kadu, sekedar kemben-kemben jaq mulai persiq awak, mulai beri pakaian saq solah, mulai beli parfum saq ndeq nuah bekincu, papuq-papuq tang mulain bekincu tepen, ya. Nah niki, kembeq seneng lalo lemaq semame neq nuleq. Ie entan ngiring sambut bulan suci Ramadan niki, para jamaah. Insyaallah, kadu seberaq maeh nane jaq. Telekung saq menu bulat, betai likit, mun bau jaq, side sedu te mangkin, nggih. Side meli saq baru. Persipang diri menyambut bulan suci Ramadan. Laguq lamun ndeq araq jaq silaq, dah kadu ya niki, pokok bersih, tang. Ie carante sambut ruan bulan suci Ramadan niki. Saq uiq-uiq jatin maraq isiq kakaq tiang saq baruq niki persiq bale, laguq saq lebih penting adah adeq saq persiq bale saq araq leq dalem ate angen pelungguh side tiang niki. Ie saq lebih penting. Nane awak te doang tepersiq, laguq luah, nape aran? Angen ndeq tepersiq. Ie empoq para jamaah, kembeq lamun di dalam bab pekih, enggaq doang rata-rata siq ente awali adalah babut taharah, bab caran bisoq persiq diriq. Nah, lamun pekih para jamaah tajah tentang bisoq awak. Nah, laguq lamun kitab-kitab tasawuf biasa jaq tajah pasti diawali oleh kitab-kitab babut taubat biasa. Cara ndeq bisoq persiq awak dalem. Jari pekih cara pelungguh side tiang niki persiq awak luah, lamun tasawuf niki ie cara persiq awak dalem. Nane luah te doang bersih, dalem kotor. Nah, atau dalem te doang bersih laguq luah, te mambune beleng ingalih batur saq kancan te bedereqan sembahyang ngetu. Kan piaqang te batur dosa doang jari. Yang penting dalem tetu, yang penting ate. Laguq kadang mambun belenggi maraq isiq ustaz saq baruq. Sekali ente doang assalamualaikum, wan taq ngengos batur. Berarti kan piaqang te batur dosa para jamaah. Nah, ie empoq te perlu te masih jaga awak luah. Ie empoq ndeq bau bilinan antara usul pekih tasawuf saq telu niki para jamaah ndeq bau bae yaq bilinan. Mudahan melalui kesempatan niki ie saq teparan aran, insyaallah lamun tuah tao seneng, tao sipang diriq te, tao persiq awak zahir maupun batin, insyaallah ie saq harramallahu jasadahu 'alan niran, haram tesentuh jasad ragan manusie niki siq api nerake. Lamun sekedar seneng-seneng jaq, demen telewat, lo jalan-jalan, kebambian, puasa. Ndeq nian seneng niki dalam menyambut bulan suci Ramadan. Hadirin jamaah kaum muslimin, mangkin niki barangkali banyak sekali dari Al-Mukarram saq sampun nyampeang terkait tentang bulan suci Ramadan, laguq adeq semakin teguq keyakinan pelungguh side tiang niki di dalam hal entan saq ngiring ibadah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq ndeqman kadaq puasa ndeq niki? Hah? Oh, selesai. Side aruan bareh tame nene, nggih. Lamun tekafarat side laun niki lamun side ndeq gente. Nggih. Nah, mangkin niki barangkali terkait tentang bulan suci Ramadan, insyaallah sampun dibahas. Tiang dalam kesempatan niki tebahas terkait tentang hal-hal saq batalang puasa pelungguh side tiang niki di dalam bulan suci Ramadan. Nah, niki bareng jagaq-jagaq. Ya. Jagaq diriq dait jagaq dengan, ya. Ya. Kembali kepada puasa, sebelum ke sana, para jamaah. Jadi, searan puasa Ramadan niki adalah puasa wajib. Sehingga karena niki adalah barang wajib, maka harus tejatuhang niat leq kemalem. Ya. Niat kemalem. Jadi, lamun niat bekelemaq niki, maka ndeq ne sah puasa Ramadan. Pada beda lamun puasa sunnah. Anden sunnah aja sah teberniat kelemaq selama ndeqman bekelor maupun nginem. Nah, niki perbedaan antara puasa wajib niki puasa sunnah. Nah, sehingga andin ari-ari tiang niki saq mondok, ya, ndeq naraq pengater minsan, ndeq araq kepeng, kebetulan jelo Kemis, apa siq beli jajan, ndeq araq siq nyampah. Alanjutang wah siq puasa. Ya. Alhamdulillah para jamaah, tiang laeq termasuk dengan saq rajin puasa di pondok. Puasa Daud unin teparan. Nanen puasa lemaq arun ndeq. Lat puasa, lat sekali ndeq. Alhamdulillah sering tang gawe. Cuman ndeq karena taat. Lalah dateng pengater. Papah saq karing 10.000, kepeng mu karing seminggu. La ilaha illallah, men ndeq bagi kepeng saq 10.000 nin. Aduh, puasa memang pengiring. Nah. Ndeq napa karena taat, nggih. Karena laguq kadang-kadang ya langan tajah ndeq ikhlas para jamaah, nggih. Ya mut mele tao ikhlas, ndeq ikhlas julu. Ndeq niniq dengan beterus ikhlas. Dimaq-dimaq tesaq ya langan pengiritan tande puasa julu. Sering tang niki. Angkaq tiang uleq-uleq tang leq Jawa niki sangat siq tang kurus niki. Kurus gati. Mangkin jaq. Ya? Nggih. Nggih, Pak Tuan. Pokok sehat niki. Namun terkait tentang hal-hal yang dapat membatalkan puasa niki para jamaah. Nggih. Atau sebelum ke hal-hal yang membatalkan puasa adalah hal-hal yang makruh tegawe lamun dalam keadaan berpuasa. Pertama adalah al-alqu. Mbe kenan, ay madghuhu. Lamun tenganget. Jadi lamun tenganget, minggat puasa para jamaah makruh hukum. Ndeq batal. Dimaq side anget lolon ketujuh ndeq batal. Saq batalan lamun tetelen. Nah, iya saq batal. Laguq lamun side sekedar anget doang, ndeq sampai tetelen jaq makruh. Sehingga inaq-inaq tiang niki, ndeq saq siliq siq amaq tang laun, parap saq ndeq rasa sian kandoq, bau side celet niki kandoq niki. Nah. Lah, kemai. Lanjutan jaq batal dulu jaq. Nah, batal. Lamun sekedar celet, laguq ndeq tetelen niki para jamaah jaq ndeq mah batal. Sehingga bareng lamun side ngerasa kandoq niki, ya, side bekemumuk, ya, persiq malik. Sekedar, sehingga rasa niki para jamaah ampure elaq ketaon rasa. Lamun dateng belong, ukuran liwat kandoq mungkin puntiq maraq siq dengan toaq saq laeq, kan. Pada doang rasa lamun dateng belong, ya. Enggak untuk rasa sebenarnya di sampun side tiang niki. Sehingga lamun masih seputaran biwih, ndeq man tame leq kerongkongan niki, jaq, ndeq man batal puasa. Atau ari-ari tiang niki saq ngulu bekemumuh, bau niki laguq makruh hukum. Haram hukum, bahkan batal hukum bekemumuh telu kali, laguq saq sugu naq dua. Telu kali bekemumuh, saq sugu naq dua, mbe lain sekeq. Anu jaq batal lalo jaq. Kecuali lamun telu siq tebekemumuh, telu kali sugu ndeq batal lalo jaq. Hanya girang telek masing-masing kode. Ya telah mai tesaq puasa papah tengulu. Sai leq paran te nginem. Nah, niki. Makanya, intin para jamaah selapuq saq tame leq rongga saq araq leq ragam pelungguh side tiang niki pasti membatalkan puasa. Nggih. Nah, laguq lamun masih saq baruq jaq ndeq. Selanjut, nggih. Zauqut ta'am, saq baruq niki mencicipi makanan, rasa sekediq. Ya, tanpa ditelan. Nah, niki makruh hukum. Wal ghuslu bil inghimas, dengan saq mandi bekerem. Makruh hukum dengan mandi bekerem. Kembeq biasa nia langan petelang melet nginem laun jamaah. Silaq bae lamun side kepanas lalo, bedak melet nginem, ande side bekerem, ini side saq bau segeran sekediq. Jari lamun sida bekerem dan sida mandi, makruh. Laguq lamun teleleq jaq, ndeq. Nah. Makruh hukum. As-siwak ba'da zawal atau gosok gigi niki makruh. Ndeq sampai batalang puasa lamun sida sikat gigi. Nah. Yang setelah tergelincir, makruh hukum niki para jamaah. Nah, kecuali maraq saq baruq lah, mateng. Coba anu sekediq. Nah, niki jaq batal puasa. Ya. Padahal bikin saq baruq, ya. Saq batalang puasa niki, dan gabung antara makruh, hal saq makruh dalam puasa, bikin hal yang membatalkan dalam puasa. Nah, laguq lamun te papuq-papuq tiang misal mangkin. Ngaus lalo kelor balung ubian, saq nyaur. Nggih. Mun ndeq nase kelemaq-lemaq mun keselet isiq balung seno. Keselet sebongken sing keselet misal. Misal, aran jaq misal sida, sebongken. Nah, laguq lamun ndeq ase saq sebongken eno tame bercampur beke air liur, elor kancang bercampur, maka ndeq batal. Laguq ndeq nase syarat. Laguq lamun todong keselet, nah, sebongken ni begaq none. Mun belet jaq batal puasa. Nah, niki. Lamun sadar niki. Sehingga inaq, lamun sida selesai bekelor sahur, sida sikat gigi. Nggih. Lamun ndeq sikat gigi, bata sida totor, cik sida. Nah, tiang masih tandai niki. Aran jaq ndeq araq siq tebelian odol, bata totor, sikat gigi lain. Ni jaq saq nginaq-nginaq kodeq-kodeq niki jaq ndeq ndai. Nggih. Besampun, desiq napi aran tok di kebun-kebun niki. Macem aran niki, nggih. Daun apa lupaq tangi aran dia. Ya, sudah, ya. Pucak. Iya, badeq aran. Ya doang situ besampo. Cara lain, nggih. Mun pertama ni sampo saq araq laeq sungsrek gune baca. Kena sanksi. Araq sampo sungsrek sida tak gune ni. Dengan saya beli tu. Aran jaq ya unin tulisan sungsrek dengan. Ya pun kena menu. Nah. Selanjutnya, tiang gabung sekali lagi, hal-hal yang dapat membatalkan puasa di antaranya adalah lamun te ampure jima. Nah, amaq tang saq belakuq leq inaq tang. Kenjelo batal puasa niki para jamaah. Nggih. Mai jelo inaq. Apa jaq sekali. Lamun sida beng batal puasa. Dua sida batal puasa. Sehingga lamun sida beng inaq, nggih, dengan saq belakuq musaling ngebeng bulan suci Ramadan, maka harus sida tedenda lemaq, harus sida puasa 2 bulan berturut-turut. Sanggup sida, Amaq? Mun no harus ndeq kanggo congkling, bahasa kaum Mayung, congkling. Ya. Ndeq kanggo congan, saq 2 bulan berturut-turut. Mangkin andai sida mauq puasa 10 jelo oleq saq 2 bulan noen, lemaq harus jaq kementelah sejelo. Misal, maka lamun sida mentelah ulang, titung oleq sekeq malik. Bagi dengan saq girang belakuq. Mun payuang ya, laguq. Mun sekedar belakuq jaq ndeq. Laguq ustaz, di searan puasa ini temelet. Laguq segerah aran amaq. Melet temen ndeq puasa. Nggih. Selain saq sekeq enu, nda. Nu saq lainan jaq kanggo niki. Ya. Laguq hukum makruh. Makruh. Ya. Ade sida ndeq anu, saq lainan wah sida tunas jok inaq-inaq tang niki. Goyo nek mene ngending doang ni, men teman nyari meriah isi inaq-inaq tang niki, nggih. Ih, Iya taoq saq bekadu niki para jamaah, naumus shaim ibadatun, tidurnya orang yang berpuasa itu adalah ibadah. Daripada ndeq terjerumus oleh hal-hal saq ndeq tekanggoang, maka lebih baik tindoq. Iya teparan aran ibadah. Lamun tindoq oleh kelemaq ukur jelo sampai bian, jaq nu kurang ajar belu jaq puasa. Nggih. Maraq ngaji, ampure niki lueq. Bahkan sudah menjadi rahasia umum. Tadarus sampai jam 3, bahkan sampai jam 4 tadarus. Ibadah memang niki, laguq bareh subuh jaq bolong sampai jam 11. Kadang-kadang ini saq liwat zohor. Pegawean ibadah yaq teboyaq laguq telang saq wajib. Boyaq bati telang kembulan jari maraq niki para jamaah. Silaq side bederus kemalem, tadarus kemalem, laguq side jagaq saq wajib nendah. Kendeq saq ie bareh side kepireman, kelalean. Ya. Ni lueq antanen papah bulan puasa doang, ndeq ngaji, demen laloq beremek. Tiang bengaq taun niki leq Kong Mayung. Lamun ndeq beremek, jaq ndeq mele ngaji. Laguq lamun wah ge araq mauq giliran jaq tedeket, nyereken doang, ini en selak engke dengan bareh, nyeboken. Mun taq ie siq saq besiaq laun, nyeboken doang ini jaq, nganti keto. Lah, sekediq doang. Melet laloq beremek. Ya. Berarti boyaq emek sebenarne, ya, ndeq bederus. Nggih. Jadi silaq, inaq amaq, side ngaji, side tadarus, laguq dendeq bae lupaq saq wajib. Nah, niki. Jari lamun oleq kelemaq, oleq tindoq sampai jam 11, sekedar terus sembahyang doang. Mau terus tindoq malik sampai magrib, menjelang magrib, ya, segerah aran nian tadiq puasa. Ndeq nian teparan aran ibadah niki para jamaah. Saq teparan aran ibadah para jamaah, tindoq dengan ibadah nu termasuk ibadah, lamun tindoq seno gawe ke daripada neq lalo jalan-jalan, daripada ke lalo jalan-jalan, gitaq selapuq apa atau lihat, lebih baik ke tindoq bae. Nah, niki ya teparan aran ibadah. Atau sukutus shaim ibadatun. Diamnya orang yang berpuasa itu adalah ibadah daripada ndeq ngeraos saq ndeq-ndeq, lebih baik ndeq tedoq. Nah, iya teparan aran ibadah niki. Jadi, tidurnya orang yang berpuasa adalah ibadah, diamnya orang yang berpuasa adalah ibadah. Laguq tedoq tindoq saq kenaq. Lamun ndeq camut oleq kelemaq sampai bian jaq. Ndeq ni aran tedoq ibadah nu jaq. Nu jaq nyebeng kelapahan aran saq meno, nggih. Nah. Jari ndeq selapuq tedoq ibadah, ndeq selapuq tindoq ibadah. Nah, niki para jamaah. Mudah-mudahan pengutian niki adeq saq tao gamaq karyayang laksana buat ibadah lemaq di bulan suci Ramadan. Ya pun puasa niki para jamaah, basan para alim, para ulama, tebagi jari telu, araq teparan aran puasa umum, ai awam, puasa dengan saq awam, kelas-kelas tiang wah niki, ya kan? Puasa dengan awam, ya. Masih sekedar tao jagaq makanan dait minuman doang. Nah, niki awam. Lamun temampu jagaq saq due niki, ya, masih tergolong dengan awam. Ya. Araq saq puasan khusus. Ai khawas. Khawas, khawas. Ya. Puasan dengan saq khusus. Nah, ni dengan saq tao jagaq selain mangan dait nginem. Jagaq ucapan, jagaq pegawean saq lengeq, jagaq pandangan dan seterusne. Lamun tuah tao jagaq niki, jaq puasa khusus wah lain tame. Laguq sekat niki para jamaah. Laguq ading-ading. Ading-ading, berajah. Laeq sendeqman puasa bilang jelo ke sumpaq senaq dengan. Nane jaq aro sekali bin sejelo. Laeq jaq telu kali sejelo, nane sekali coba sejelo. Berajah ading-ading. Lamun dendeq tao, ini langsung. Laguq lamun tuah tao puasa maraq khawasul khawas, puasa yang lebih khusus daripada yang lebih khusus lagi, nah niki jaq tepuasa jagaq diriq dari berpaling dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq tebae, ya. Napi unin teparan, Ye jaoq oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq masih terganggu isiq dunia, jan berarti ndeq teman tao puasa secara khawasul khawas. Nah, niki. Lamun kelas pelungguh side tiang masih tergoda siq dunia, para jamaah, nggih. Ya. Kanggon dunia niki, para jamaah. Dunia niki ibarat dengan lampaq liq bawon dunia niki, ibarat sampan saq lampaq liq bawon aiq. Nah, niki ibarat dengan lampaq liq bawon dunia. Areq e aiq no, areq e sampan no, lampaq liq atas aiq, laguq dendeq mbaeq aiq taek tame liq dalem sampan, karem side inaq. Nah, semenuan juaq pelungguh side tiang niki kanggo telampaq liq bawon dunia, peta rezeki, peta dunia, laguq dendeq mbaeq dunia niki tame liq dalem ate angen pelungguh side tiang niki. Artine, ie langan ndeq tejaoqang oleh pengingat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq masalah niki, selama ndeq bocor sampan niki, insyaallah ndeq yaq karem, banjir niki. Sai ndeq meleq dunia niki, ya. Ya pun teparan dunia, ya toq bercocok tanam. Lamun ndeq araq dunia, ndeq naraq akhirat, tejari para jamaah. Dunia penting, akhirat lebih penting. Mbe langan te mauq akhirat, lamun ndeq araq dunia, silaq side jagaq dunia, mun ndeq tebae lupaq akhirat. Niki. Niki para jamaah, lemaq lamun araq keluarga saq masih merampek niki silaq side merampek dimaq saq masih bulan suci Ramadan. Dendeq nie saq terganggu. Lemaq benggas puasa toq kiaq merampek. Ndeq tao puasa. Puas paren dah. Tebalaq endah siq neneq. Ya. Silaq niki side perampek. Laguq ndeq tahen ustaz. Pedas beruan aiq no kocoran. Wah noro idap ni belong. Mereka lalu nginem. Nggih. Laguq lamun tawe atur, insyaallah yakin dang dia dengan-dengan saq merampek pekerja berat niki tao ne laksana puasa niki para jamaah. Mbe tane iniq tao puasa para jamaah nggih. Bahkan ndeq teman muni radio waktu subuh wantaq nguit. Pareno kenyingkan ngawis. Ie oleq mulai ngawis jamaah. Bareh sampai galing beleq galing. Enggaq mesti mentelah sembahyang seberaq malik kelanjutan. Goyen istirahat. Sampai ini bareh ya magrib toq sembahyang asar. Nah, berarti kan kuras teq tenaga niki para jamaah. Bareh demen kehisaq malik telanjutan merampek. Nah, niki yang tiang tahu di Kong Mayung maraq niki cara merampek. Jadi tekuras tenaga. Wajar kemudian ndeq tao puasa lamun kenyingkah merampek. Coba mangkin side atur waktu untuk merampek. Maraq dengan sekolah jam 7 subuh. Bareh sekitar jam 11 istirahat. Bareh subuh malik jam 2 istirahat lamun asar. Insyaallah ndeq araq jage polak puasa niki para jamaah. Laguq mbe entan ndeq polak masih haru. Ndeq neman beterahim subuh wantaq ngawis. Wantaq mauq sebangket. Nah, niki. Wajar niki para jamaah. Nah, laguq anden ndeq tao puasa doang kenyingkang saq begawean niki kanggo lamun tuah niatang juluq para jamaah nggih. Silaq side niatang kemalem juluq. Toh anden bareh leq kelemaq seno berembe jaga pendait penempuh te. Mut ndeq kawaq ejaan kanggo tepolak ke puasa kenyingkang saq merampek. Laguq dengan syarat, wah ndeq penggitan dunia ni, peteng doang penyeriuk penengah side. Nggih, ie syarat nenu. Lamun masih ngijik sekediq-kediq jaq ndeq mah nenu. Lamun wah peteng penyeriuk side jaq, atau jaq dapolak ke wah. Ie tuh tekanggoang niki. Ya. Sehingga pada hukum bagi dengan selalu musafir. Ya. Lamun di kitab Fathul Mujib Al-Qarib, karangan Kiai Afif niki, kebetulan beliau guru kami di Situbondo, perjalanan yang mau tekanggo ndeq puasa bagi dengan musafir niki sekitar 85 kilo. Lamun leq niki kitab Takrir sekitar 82 kilo perjalanan. Ya, kira-kira ndeq Lombok Timur, Lombok Barat, araq niki 85 kilo. Laun dengan Ustaz Jumaili anu niki siku denge. Ndeq Lombok Timur, Lombok Barat. Nah, lamun bau 85 kilo jaq bau te ndeq berpuasa. Laguq oleq Lombok Barat, no, ndeq oleq Lombok Tengah jaq kurang ojok Lombok Timur. Nah, niki. Ie syarat. Jadi rukhsah bagi dengan musafir dan pekerja berat. Ya. Inaq-inaq tiang niki saq hamil, ya. Kanggo ndeq puasa lamun khawatir ojok kehamilan dait pribadine saq puasa. Niki para jamaah. Lamun mangkin berembe hukum dengan besuntik? Nah, niki barangkali sampun sampean. Lebih-lebih awal-awal puasa niki bengaq dan dia lamun pertama puasa siq lueq dengan toq puskesmas. Araq saq beroh dunie. Araq saq, ie tembih penggitan penyakit batur leq awal puasa. Ya. Angkaq mun puskesmas tu sadar ni Krembung, saq toq tiang niki jane rame niki di jelo pertama ni puasa. Nah, lamun besuntik para jamaah, hilaf ulama, nggih, lamun besuntik. Nah, baruq dasar selapuq saq tame leq loang saq araq leq awak pelungguh side niki batal puasa. Mumangkin jauq menoq nembe toq tame. Ya? Toq loang. Tukang suntik doang ketaun niki, laun side ketuan ne. Sebenarne mbe ye toq tame, jaum seni entati isiq side. Sengaq due niki para jamaah nggih. Jauq meni naraq saq memang tame toq tungkin, toq betek teh. Araq saq memang tetamaq langan uwat. Nah, lamun maraq dengan timpus niki kan uwat langan teterut timpus. Lamun tesuntik biasa jaq ndeq langan uwat terkadang. Nah, lamun langan uwat, langan tesuntik jaq batal puasa. Angkaq lamun ndeq langan uwat biasa, bemben misal cek kulit langsung. Dado jaq ndeq, yang batal. Kalau emang lamun sudah beku suntik, dah ketuan je dokter, mbe te suntik, ndeq kena. Nggih. Uwat ketoleq mbe. Nah. Sehingga makanya dalam kitab niki, lamun oat saq tetamaq langan rongga niki jaq maka hukum wajib batal niki puasa. Lamun suntik araq due saq baruq, lamun suntik model. Nah, laguq lamun oat saq tetamaq entan anjaqan batal. Nggih. Maraq oat ape aranne no? Saq tamaq langan to dubur teno. Mikrolat. Karena no lamun dengan sakit ape jaq no? Sakit ambeien. Tetamaq ain to dubur teno. Ya. Nyaman masuknya, enak keluarnya. Oh, ni. Iyo ni sponsor. Mikrolat, oh, ni. Nah, lamun menu dan tamaq oat seno, jaq batal menu. Ya, batal. Sehingga inaq amaq tiang niki, ampure niki nggih. Lamun side selesai qada hajat, anden side bisul, side apek-apek niki, dendeq dalem laloq lain tame. Nggih. Ane mbe saq anden ndeq nyengking, mbe saq penggitan no, luah te anu-anu sekediq, nggih. Dendeq neq gomen tijuk te daleman lain neq anu. Ane mbe saq penggitan, bae nggih. Sehingga lamun dalem laloq batal niki para jamaah, nggih, batal. Apek-apek. Nah, terkait tentang, kebetulan wi tiang ketuan terkait tentang rokok. Napi jaq hukum lamun teq ngerokok bulan suci Ramadan, Ustaz? Kan pendet. Ngene. Ape bedan pendet bekeq lamun teq mindu? Mun mindu kan lueqan pendet lamun teq mindu. Lebih-lebih teq kadu daun tering peraut kan lueqan. Mu sangkaq neq rokok saq sekediqan pendet, daun saq lueqan pendet mu ndeq batal puasan siq peraut seno pendet. Mu rokok kan pade pendet. Nah, leq dalem rokok niki araq nikotin, araq zat, araq ain dalam ilmu pekih. Sengaq saq araq zat niki ie suruq mbatal. Lamun leq pendet biasa nu jaq ndeq naraq tu zat, ndaraq nikotin. Pade mangkin, dimaq side gumana ukuran, side peren montor, side irung side. Ndeq mbatal no. Nggih. Dimaq side sai angkuh. Laguq lamun araq hasil penelitian, karena niki belum diteliti. Kan rokok niki hasil penelitian, oh, ternyata araq benda, araq zat leq dalem pendet niki. Laguq laun lemaq lamun teteliti pendet knalpot, ternyata, oh, araq neni sejenis nikotin insan. Nah, lamun araq maraq meno jaq batal. Laguq mangkin badeq kendeqman araq penelitian. Masih kanggo juluq. Nah, nikilah ibarat pade dit angin. Angin kan masih meno. Ya, pok tekanggo ente berembok. Ya, bahasa baru. Atau kanggon sida mangkin, ot napi aran no, saq tetangkus entan-entan no, lamun tenyingkah selemah. Masker. Besker. Ya. Ha. Lamun sida hirup niki ndeq mbau batalang puasa. Nah. Nggih. Nah, niki nah laguq pada hukum bekeq dengan berkumur saq baruq, nggih. Dengan berkumur saq baruq harus sugulan niki lamun berkumur jaq, nggih. Laguq lamun araq tertelan sekediq air kumuran niki jaq batal puasa. Air liur ndeq termasuk batalan puasa niki, air liur. Ya, kanggo. Laguq dendeq sida noh perembu nih. Perembu ke sampai dangkem laun. Iya sih, begaq selengkep kudu. Segera iya tekure maraq perembun elor sida ginem, dayaq dik jari sebelum. Nggih. Lamun maraq niki, tiang belum menemukan hukumnya, saya yakin batal lamun maraq niki, ya. Nggih. Pada bekeq mangkin ampura lamun sugut elor ta. Seru ta sekediq begaq noni nah batal niki. Ya. Tunah iya misal leq sugun, sudah seru te maraq tas anu mine jaq batal puasa niki para jamaah. Hal-hal maraq niki memang remeh para jamaah, laguq ini terkadang lalai dalam hal niki. Ya. Barangkali enggak, entan nyampeang, Ustaz. Ampura para jamaah nggih. Karena kebetulan mangkin tiang langsung ke Kediri niki, dan kebetulan araq bije jari saq kuliah niki yang ujian skripsi mangkin datang nguji dadah. Ada nelpon, mangkin jam 2 niki. Angkat tang terus, Ustaz, ampura, ndeq tangeq paya sembahyang leq niki. Masih ndeqman araq sohor niki para jamaah. Insyaallah, mudah-mudahan lain kali tiang jaq siap tandoan, Ustaz, nggih. Di maq tepiaq jadi bal serep. Oke. Tiang jaq demen tandoan. Yang pok tang badeq, yang pok tang tepiaq ngaran karyawan laeq si dengan toaq. Dedi Karyawan. Terima tandoan, bahkan araq saq oloq-oloq ta, Dedi Karyayam, muni ne malik. Araq dah uning kena. Ya. Mau tang pikir-pikir. Iya, jaga pok tepiaq ngaran karyawan. Karyawan niki kan artin pembantu, tukang pesuruq. Angkaq bakat tang jari, ya, saya suruq jaq, insyaallah selama masih sempat sehat, jaq bareng-bareng muzakarah, mutalaah, bareng berajah. Jadi lamun araq atur tiang saq sisip kurang pas leq pekayunan pelungguh senamian, tiang nusur ampura agung-agung sinampura. Insyaallah mudah-mudahan mau silaturahim leq waktu-waktu selanjutnya. Barangkali itu yang bisa dewek haturkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.